Iha loron sábadu liubá, Tribunál Rekursu hasai desizaun liuhusi plenária Tribunál Rekursu nian, foti desizaun lista kandidatura ne'ebé aprezenta, ne'ebé kumpre prazu loron 10 nia laran, katak lista 17 ne'ebé Tribunál Rekursu admite atu konkorre ba eleisaun ne'ebé sei mai. Informasaun plenária nian ne'e, entaun, por enkuantu agora ha'u seidauk bele esplika ba ita-boot sira razaun tanba saida maka Tribunál Rekursu admite lista kandidatura Frente Mudansa nian. Tanba sira, plenária Tribunál Rekursu, plenária admite atu bele konkorre ba eleisaun dia 21 de maio de 2025, hasai desizaun através de plenária Tribunál Rekursu nian. Fó desizaun ba listas kandidatura ne'ebé ke aprezenta ba Tribunál Rekursu, ne'ebé ke kumpre prazu de 10 dias nia laran. Entaun Tribunál Rekursu hasai desizaun katak iha lista kandidatura 20 mak aprezenta.